Ган, yürü, ne niye toplayacağımız? Gel. Min kitiyem oldu. Olmasa... Kubilecik seni halba pek sevdi. Uçay halba senin yanında öyle. Kaçay senden. Bir de şey Kubilecik. Girikan, yürü, ne niye toplar? Biz de niye toplar mı? Sen onu kurutamız. Сон хшта у нас шаймас на ней, хуру на ней память. Эльмач, сенда яр не пиджин мы на ней топлама? Ешиль сон здесь начал? Ешиль сон лезет ли? Перехан юр кель бизи яр дмет кель балачам. Пишли на ней топлачам салет, немножко. Бишни на нету плачем, соля, або. Ильмаджи кель, мы на не бунда, бунда кельнес. Ильмаджик, бис он я прачехлан бой леху параджам с хазом. Сон милуар чай хаджам, сон бисулар юваджамс. Чай хаджам, сон бисулар хуртаджамс. Тох то уледи гель ба. Более бриер бриер я прачеха по параджамс, я бунда таджамс. Чунки я прачехлара асхалы, мен эрсе фер хопарым, туплай ему асхалы. Сен, ончын оле, ортасына хопарма, тохта хызым, бөле, бах, ужиндан тутайсын бөле. Мына хопардах. Балабан я прачехлар курдун насын. Бунда ад хызым, сон бис улары юваджамыз, чай хаджамыз да дурса. Тохта. Сон бис улары хуртаджамыз, ле? Сон сайджак. Яша, Гириханчиком сен япма, сен ялнышткан хупарысын, на не пекас? Амиам. Ихладжан, угланчиком мышине, дур. Яхлашма, яхлашма, ихладжан. Я эльмазжик догру туплай. Блю, ужиндан тутамыз, ве хупарамыз, лёхзым? Биз на не пек севемыз. Ханда сен китесын? Ханда сен китесын? Так. Она бах. На не, ну я прачехоли. Нет. Нет. На не, она. На не, то помах, мы сидим. Она моя, ты дымик. Хазуми, я всем болезн? Не алду? На не, нас не, не димик, на не. Всем болезн? На не, не димик. Не димик. Я прах. Я прах. Мята димик, лёгкий? Не олду? Попалачих чебына курсия. Буджиклер эртулю курсия. Кубеледжиклерден эршиден хорхай бубалачих, оле? Хана, не сенанда курдун? Харынжылар юқса баранда? Терегіміз курдун. Оле, юрейлер? Олар сені тимейді. Хорхма, я башықтан. Эльмаз, ехладжан шыны башынен дебе. Яхшы, я башықтан туш басқала... Йоқ, аутырыфтан топланда да бар нанелер бақ. Керек мен бұнда қиыш топырақ үшін еқылырсың, керек мен. Бізде судақлыларда нане пек чоқ қоланамыз біз ашыларда. Топла, топла, ғынасы әлімазжық ғынасын топлады. Хана көсер әлімазжық. Машыл. Хана, я чынақы. Сен, вер, чынақ деп елек ол. Ана, келді. Келді бұнда. Келді, нәне? Келді. Келді. Бағыны. Ишті нәзіна деп, келдім. Ебаш ол. Келдім. Келдім. Сен анда ихладжан шынде? Біз абында оны қояйық абында. Елегін үшіне. Сон біз олар чайхарық, олар тозлардан, әлі қызым? Сон біз олары құрытаджамыз. Сон қышта бізде олажақ өзел нәне. Сон біз сасаджақ. Әмпет, сон біз оның құланаджамыз. Я сасаджақ. Ашыларының ішінен құшыджамыз. Ана, бақытын ұстасын бам-бам-бам. Я прачық, өлі өзім? Құлау өсейлеу тез. Тез өсейлеу, мен отығын топладым, гене осты көрдім. Гирихан, басқала ма бұнда бұшы? Ашысыны тұрыз ба,
прадихлав, бугун менен гана жеп. Бугун сен де яны ил? Эльманчик сен не? Юян ил кышта болды да, кызым? Жок, күндө. Язда сен де жекин күндө. Жок, тезде насы байрам болажак, Эльманс? Насы яны ил? Рамазан айы биткен соң насы байрам келе бизге? Ораза байрамы, кызым? Сон балачықлара не верілер ораза байрамында? Чоқ конфетлер, бақшышлар, чоқ ептілі татлы белке киндерлер, білмейм. Белке чоқ ақша киндер алмақ үшін, ек? Ана ёқты киндерлер. Бұқызынде олар чоқ барлар. Үлмаз. Сен ақша топларсың байрамда, епсін барып, әлілерін оперсін, сон барып киндер алырсын, олай, қызым? Үште барарсың, байрамда оперсің қартына қар бабаң еліне. Оларсың ақча берер, сен барып кендір аларсың, яшы? Яшы. Ашы, ұнытмады. Енді аз қалды, қызым, енді. На қадар? Екі аптада... Екі аптадан соң байрам олажақ. Қызмет олса. Дөртіне кізді ма? Үшіне еді, дөртіне. Біз өлі күчік оланда білесін, торбаларымызы алыр едіқ? Сон юрер едік көйден, мағалі-мағалі бұттын қырымтатар құранталарына көрер едік, балалар топланып. Олар бізе верер еділер, чоқ конфет, құрабие, капиклер верер еділер оғақты. Чоқ ақша вермесілер, капиклер верер еділер. Бізе бекетар. Біз пек-беклер едік ол байрамы, ақша, конфет, татлы олсын де бізде, қазан мақ үшін. Анадан, Эльмазик? Шынде өлеші ел, мұнда балачықлар юрмелер. Қорқма! Қорқма! Өті шынеме асылы олар, қорқма! Шы бүнжіклер өле көтсі жүк. Өле, Эльмаз жақ? Әне! Яқшы, сен о цементе дайан бұтырма? Әне! Бүші олмаз. Оданда кетей бұл бұл жүк, қорантасына кетей өле? Өз балачықларына кетейлі, онды балачықлары бар. Ада! Ада! Не олды? Бал! Яша, керек оған. Қорқайсың? Қорқың. Дан күтші үдікті, ерші қорқай, өле керек оған. Ехладжан япма өле, япма өле. Ехладжан шынды. Керек оған бұнда кел? Ана, бақ, бұнда бұлшы. Бақанда шын қорқайжан сен бұшыден. Бұнда ұч, енді ау тіля башылай пейді ау ма, башылай ашамайын біз мәнемізі. Ой, тапайым ұч. Тапмайсын ұч? Да, тапайым. Сон әлмазжік балабан олса, ярдым етежек өле қызым бізе? Бақын әстафа жәдеді, жәдеді бі. Аха, на нен ұч өле қызым? Да. Не олды кене? Бақ. Не бар анда? Кормейм? Қанжа. О кезе, Герейхан бізде юре, бұтын қарынжалары, бұтын бөжеклері, ерші, ерші, ерші. Ада! Тапай, соқчыра, ана. Ана. Қана оның сен көрдің? Бұқ. Бүші олмаз, оғланжығым бүші олмаз. Еве кете өлі, Герейхан? Еве не кете бөжек? Еу. Өлі? Еу. Юру бір тарафтан топайық. Герейхан, түшкеніз бұнда? Мұнда ғыл, ана. Бар. Әді! Әді! Кене тапты бүшелер. Тоқта, бұл тарапшанда мен топлайым, әне тек ранчық. Не олды? Әлі. Тоқта, Эльмаз жықты. Чие күл дейіштің? Чие күл, о да топлы. Сөйлі дамбыр кешті. Керейхан дамбыр кере? Еваш, еваш, еваш. Керейхан дамбыр кере айт чекіл. Токмай сен бақ оны? Тоқта, сен оны токмай, о бізе керек. Чекіл, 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 мен дабыра отырам. Білмазжік, сен... Мына нане, аха, о да нане, ама оле. Тоқта, я прайжығының ге гузел қопарма, қызым. Бақ, Эльмаз, мен бөлі нас тез топлайым, бақ. Үшін бір елінен ағыр олы ебет, ама? На, бағы! Керек ан, тиесін сен. Яш, тиме, тиме о, керек бізе, тиме. Ма бұны ат, бұна не дегіл, ма, ат бұны. Ат бұны. Ат. Бұнда дегіл ат, анда ат.
At again. At. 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 Chita edi. Chita kill kill ait. Kill. Kill chita kill. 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 Girikan tininoy najahole. Seriesen? Seriesen chita. Girikan chita seriesen? Hm? Yo samurka seriesen. Эй, ишетмейм сені. Севесін читай. Севем айт? Мука. Мука ай севесін. Анадын. Тоғы тадышы сен. Кирихан, чекіміз. Тағы сен. Сон юзымлер пішсе, Кирихан юзым ашыжақ. Оле, Кирихан? Өлмәз жүрті бет ашыжақ. Эльман, сен көрдің күчік юзымчықлер ба, қызым? Доста, бұны мұна қояйын. Бақ, мұна күчік юзымчықлер ба. Ой, ясалы. Йоқ, ода пішмеді. Ода енді башлады. Олмая. Одан бала бам олажақ. Да, да. Чоқ бар, чоқ бар. Тимен соны, одан ешіл, лезетлі деген құрсақ ағырдыр. Пішсін, сон ашы жамыз, яшы? Кирихан? Опа. Ана тіліне балачықларының севге ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол үзім тіліміздің байлығы.